Nyob zoo yom ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no kuv yuav los qhia txog peb kev nej cov khaub nyiam ua phaib yom. No mas nws yog ib qho, kuj tsis yog tias nws yog ib qho khawv koob dab tsi yom, tab qhov no yog tias koj kheev ua ces koj yuav tsum nkag siab yom. No ces kuv yuav los piv txwv no yog ib xoo phaib yom, ib npaum npai yom. No ib npaum npai nguyên khí yom, tab sis mas piv txwv tias yus ib yam kev nej cov nyiam nyiam sib twv ua si na yom, ces piv txwv tias koj muab npaum npai rau lawv saib yom, saib tag nrho npaum npai los tau, lawv yuav xaiv tus twg los kav liam twb txij peem lawv yom. Piv txwv hais tias lawv yuav xaiv tus bui zos yom, tus zib zos yom, bui yom, piv txwv lawv xaiv tus no yom, koj tso no rau lawv xaiv yom, ces lawv yuav xaiv tus twg los kav liam yom, tab sis mas piv txwv qhov no mas ua ib qho piv txwv yom, lawv xaiv tus zib yom. Piv txwv tias lawv xaiv tus zib, lawv tias kom ib pliag kuv rho kom lawv tus zib rau lawv yom. Ces tawm sab nraum no los nws yeej thooj ib yam li nws yeej tsis muaj qhov chaw cim na hais ncaj qha yom. Ces lawv xaiv tus no yom, piv txwv tias lawv xaiv tus no yom. Ces ho xaiv tus twg los twb ib yam nkaus yom. Yog lawv xaiv tus no yom, ces koj ib pliag koj tus rov qab rho kom lawv tus no rau lawv yom, ces nws yeej tsis muaj chaw cim na yom. Tsis muaj li yom. Ho txawm tus twg los ib yam nkaus yom. Ces koj muab cov npai rau lawv xav los tau, muab rau lawv nplho los tau yom. Sau du lug ke no rov qab kuv twb muab tsaws hauv yom. Koj sau ke du lug no yom, yom yeej tsis muaj tsi yom. Cov npai, cov phaib los ib yam nkaus yom, nws yeej tsis muaj ib qho twg nws yuav muaj chaw cim li yom. Nws zoo ib yam nkaus, ho txawm nej yuav ib xoo tshiab los rau kuv los kuv yeej ua laib, kuv yeej hais thiab yom. Ces piv txwv tias koj muab cov npai, cov phaib no rau lawv saib yom, yog lawv xaiv tus twg, txawm tsis yog tus ntawd txawm tus twg los twb ib yam nkaus yom. Tab piv txwv tias lawv xaiv tus ntawd na yom, ces koj kom lawv rov qab muab ntsaws rau qhov nruab nrab hauv, qhov cov phaib nruab nrab hauv no, qhov ntau tshaj plaws hauv no yom. Qhov ib yam li hauv no yom, ces koj muab rau lawv xav los tau mas yom, muab rau lawv nplho los tau yom. Ces txawm lawv nplho koj nplho los ib yam nkaus, tab sis mas yus yeej tsis paub yom. Tab sis mas yus yeej yuav tsum muab rov qab laib tus ntawd yom. Ho lawv ib co mas kuv pom lawv ua mas lawv tsis kam muab rau lwm tus nplho yom, lwm tus txheeb na yom. Ho lawv hais tias yog lawv txheeb thiab tab sis mas cov ntawd mas kuj tsis tau ntseeg pes tsawg yom. Ib yam li kuv no yom, ib yam li hais tiag tiag tias txawm lawv yuav nplho los tau tab sis ho txawm lawv yuav ib xoo tshiab ib npaum tshiab los no ua kuv yeej ua bình thường yom. Ces kuv mam tshawb seb puas laib tus ntawd yom. Ces qhov no ces yus yeej nug tias seb lawv puas tau zoo siab yom. Yog zoo siab lawm ces kuv mam tshawb, yog tsis zoo siab los nplho ntxiv los tau yom, xav ntxiv los tau yom. Ho yog tias lawv hais tias o cia lawv xav, cia lawv xav los muab rau lawv nplho na yom. Thaum twg yog lawv zoo siab lawm yus mam li tshawb los tau yom. Ces zaum no kuv tshawb yom. Xyov puas yog laib na, tab sis mas cia sim seb zoo cas rau qhov tias kuv los kuj tsis tau ua dua thiab yom. Ces qhov no ces nws yeej, ces no yom, tab sis mas kuv ntsia mas ntim li yuav yog tus no yom. Rub seb puas yog yom. Nws puas yog yom? Nws yeej yog yom. Kuv rov qab ua dua ib teg ntxiv yom, txawm tsis tso es txhob muab tus no cia yom, cia rau qhov no yom, rau nej pom yom. Koj kom lawv xaiv dua thiab. Qhov ntawd ces nyob ntawm lawv xaiv tus twg los koj yeej yuav tsum ua laib dua luag yom. Piv txwv no yom, cov phaib no yom. Seb lawv xaiv tus twg, koj tuav tes phaib no seb lawv xaiv tus twg, yog lawv xaiv tus rau kaw yom, piv txwv tias tus rau kawm na yom, tus rau kawm tus no yom, tus rau kawm tus no yom, yog lawv xaiv tus no yom. Ces ib pliag koj yuav tsum muab rov qab muab kom lawv tus rau kawm no, yog lawv xaiv tus rau kawm no yom. Ces koj tso rau lawv nplho los tau, koj nplho los tau. Yog lawv xaiv tus no, qhov ntawd nyob ntawm lawv xaiv, no mas yus tsis yog tus xaiv yom, yus tso rau lawv xaiv yom, yus mam muab yom. Ho txawm lawv yuav ib npaum tshiab ib xoom tshiab no los yus yeej ua tau yom. Ces piv txwv tias lawv xaiv tus no yom, tus rau kawm na yom. Ces koj muab rau lawv, koj ib piv txwv tias koj muab rau lawv xav los yeej tau yom, ho koj xav los yeej tsis ua cas yom, qhov ntawd nyob ntawm lawv yom. Ces tsev no rov qab plho rau yom. Lawv nplho los tau na, ho koj nplho los yeej tsis ua cas li na. Nws tsis yog hais tias, yog ib co mas lawv tias tsis pub lwm tus nplho, nws nplho mas thiaj nws thiaj rov qab muab laib, tab sis mas kuv kiag ces kuv yeej hais tias lwm tus nplho los kuv yeej muab laib, kuv yeej hais tiag yom. Tej qhov no mas nws yog, kuj tsis yog tiag tiag na yom, tab sis mas kuv mam li qhia, dhau qhov no kuv mam li ho qhia rau nej ntxiv yom. Ntsia no yom, no yom, tsis muaj tsi yom, ho tus zib kawm, zib kawm tas ces tus no yom, tab sis mas tus no peb txhob kov lawm thiab yom, rau qhov tias ntsia no ces ho tshawb tus rau kawm yom. Ho txawm lawv yuav nplho los tau, yus nplho los yeej tau na, tsis muaj npa ham li na. Rau kawm ntim yog tus no na. Ntim yog tus no. No yom, nws yog tus rau kawm yom. Rau kawm na, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau yom. Tab sis mas lub mais kuv thaij camera tig tom yus no xwb ces nws pom tsis zoo heev na yom, tsis thooj tus rau kawm, tus leb rau nws tig li no na yom. Txawm nej muab nej lub coj los tsom los nws yeej thooj li ntawd na yom. Li no yom. Tab sis mas ua ntej tshaj plaws, yog leej twg xav kawm no los ho, xav kawm no los ua li hais ho, kuv mam li ho qhia ntxiv thiab, kuv mam li qhia hauv no ntxiv thiab yom. Yog qhia rau sawv daws, yog leej twg ho kam ntshai haib ho pab nias like thiab pab cia share rau kuv yom, thiab pab đăng ký kom peb ho muaj, kuv ho muaj động lực ua mus ntxiv yom. Ua ntej tshaj plaws yom, piv txwv hais tias qhov kuv ua laib no kuv mam qhia rau nej os yom. Nws ib qho yooj yooj yim thiab yom, tsis nyuaj kiag. Txawm lawv yuav laib xoom phab yim tshiab mas koj yim ua laib zoo hais tiag tiag yom. Nws muaj li no yom, nws muaj, piv txwv tias no yog xoom phab yom, xoom phab tshiab tshiab no tsis muaj ib qho tsis cim na. Tab sis mas xoom phab yim tshiab koj yim ua laib zoo, kuv hais tiag tiag yom. Nws muaj, koj saib cov no yom, koj saib cov ob tug ntug no yom, tus ntug no thiab tus hauv no yom. Ob tug ntug no koj ntsia zoo zoo yom. Koj ntsia zoo zoo tus hauv no, nws vog dawb hauv no, vog dawb dawb hauv no ces nws siab zog yom. Nws yeej ntau zog vog dub dub saum no yom, vog dawb dawb saum no yom. Ces koj yuav tsum muab, piv txwv yom, qhov no kuv qhia nej ua na yom. Koj saib vog dawb dawb hauv no yom, nws yeej ntau zog vog sab saum no yom. Ces koj yuav tsum muab cov du lug cov phaib yom, ua ntej tshaj plaws koj yuav twv nrog lawv yom. Koj yuav tsum muab du lug cov phaib yom. Koj yuav tsum muab xaiv tog loj loj, nws muaj ib tog loj zog ib tog me zog yom. Hauv cov phaib no yom, nws muaj tog no loj zog yom, tog saum no me zog yom. Ces koj yuav tsum muab tog loj coj los tso ua ke du lug yom, piv txwv tus no los loj no yom, tus no los ib yam nkaus, tog no loj dua, koj saib zoo zoo, ces koj nkag siab mas. Ces koj muab tus no los ib yam nkaus thiab. Nws yuav tsum muaj ib tog loj zog ib tog me zog, tab sis mas koj muab tog loj coj los tso ua ke du lug yom. Ces piv txwv tias ib yam li cov no na yom, qhov kuv ua tau no mas kuv twb muab tso ua ke tag yom, es kuv thiaj ua tau, hais ncaj qha tsis yog khawv koob dab tsi na yom. Ces no yom, cov no yom, tog saud ces nws yog tog me, ntsia hauv no ces yeej paub tias tog saud yog tog me yom. Fij ntua qhov dawb dawb hauv no na, ib qhov dawb dawb saum no, ces koj saib zoo zoo no yom, koj saib zoo no ces koj yeej paub tias tog saud yog tog nws dawb me dua yom, tog hauv yog tog dawb loj dua yom. Ces tab sis mas thaum ntawd koj twb muab cov phaib xaiv coj los ua ke tag yom, tog loj tso ib qho, tog me tso ib qho yom. Ces koj mam li muab mus rau cov neeg twv yom. Lawv tus twg yuav kom rho tsawg tus los yeej tau na. Lawv hais tias koj twv tus av yom, tus ev na yom, tus ev na yom. Thaum lawv twv tus no, thaum twg lawv twv tus twg koj mam rho tus ntawd na yom. Lawv twv tus no yom, ces lawv tias koj muab kom lawv tus ev no yom. Tab sis mas koj twb paub hais tias pas tas koj tso ib vog yog vog loj ib vog me yom. Ces koj thaum twg lawv twv tus no, twv tus no na yom, ces pas tas koj twb paub tias koj tso ib vog vog loj ib vog vog me ces koj yuav tsum muab tig li no, koj mam rov qab ntsaws rau. Ces txhua txhua tus phaib na, txhua txhua tus npai yom, ces cov ntawd ces nws yog vog loj du lug na, tab sis mas thaum twg koj tshawb pom tus ntawd yog vog me, yog tus vog me, vog me ib yam li sab saud ces nws yog vog loj du lug yom, los yog vog me du lug ces tshawb sab twg los tau, tshawb sab hauv no los tau ib si, tshawb sab hauv no los tau ib si, sab nram no tau ib si, ho sab pem no tau ib si yom. Ces koj tshawb thaum twg yog tias koj muab tig li ntawd ces nws yog vog loj los nyob rau vog me ces koj nrhiav, yog koj nrhiav vog me yom, koj nrhiav cov vog me ces piv txwv tias koj xav nrhiav kom laib tus ntawd ces koj yuav tsum nrhiav saum vog loj yom. Ho yog koj xav nrhiav kom laib, koj xav nrhiav kom laib ces koj nrhiav hauv vog me. Thaum twg koj nrhiav cov me du lug tab sis mas pom ib tug yog vog loj na yom, ces koj tsuab tus ntawd ces yuav tsum yog yom. Ces piv txwv tias yog tus pas tas yom, tus pas tas yog tus dab tsi, tus zoo li tus av nyem yom. Ces nws thooj no yom, kuv mam rov qab ua ib zaug nej ntsia yom. Pas tas kuv twb muab rov yom. Ces ntsia no yom, cov phaib yom, ntsia no ces vog hauv no, vog hauv yog vog, tau kuv saib tso, vog hauv yog vog loj, yog kiag, vog hauv yog vog loj ces koj yuav tsum tshawb thaum twg yog vog hauv yog vog me yom. Thaum twg tag nrho cov phaib ces koj twb muab xaiv tas na yom, koj twb muab xaiv ua ntej koj twv lawm yom, ces koj tshawb thaum twg yog vog hauv yog vog loj, ces yog koj tshawb yog pom vog me txuas rau hauv ces koj tsuab tus ntawd yuav tsum yog li os. Qhov no mas kuv hais tsis dag na yom, lawv muab cov phaib yim tshiab los txog koj yim ua laib zoo na hais tias tsis muaj kev cim li dab tsi li na. Ces kuv tshawb yom. Ces nws yuav tsum yog tus no yom. Tus no kuv tsis tau saib kiag. Nws yuav tsum yog tus no, vim rau qhov tias nej saib zoo ces nej yeej paub tias vog saud yog vog loj, vog hauv yog vog me yom. Vog loj saum no ho txuas rau cov phaib hauv no vog me ces koj yeej paub tias yog tus ntawd li os. Ces piv txwv tias cov hauv no yom, tus no kuv qhib kiag ua ntej tso. Tus no yog tus ev pas tas yom. Na ces koj saib zoo, tus no vog saum no yog vog loj, zaum no yom. Ces tab sis mas ho txuas nrog cov hauv no vog me lawm. Vog hauv no, vog no yog vog me, vog hauv no yog vog loj, koj saib zoo zoo ces koj nkag siab mas na. Ces koj tshawb thaum twg yog pom ib tug phaib vog twg ib vog loj ib vog me ces qhov ntawd ces koj tsawv tus, txhua tus yog vog me lawm, vog me du lug ho ib tug loj ces koj tsawv tus ntawd mas. Ho yog koj tshawb tog loj txhua tus yog loj du lug ho ib tug yog, ib vog yog vog me ces koj tsawv tus ntawd ces nws yuav tsum yog li os. Qhov no mas kuv qhia tsis dag na. Ces txog thaum koj muab laib no ces koj rov qab muab tus phaib yom, koj rov qab muab tus phaib seb xoom phaib no nws vog loj nyob qhov twg ces koj rov qab muab tus phaib no tso mus rau qhov ntawd thiab. Rov qab tso mus rau, tso vog loj rau qhov ntawd, tso vog me qhov ntawd ces rov qab muab rau lawv twv yom. Txawm li no txawm kom yus rho kom laib 10 tus los yus rho laib 10 tus ne yom. Nws yog ib qho yooj yooj yim no. Li ntawd na, nej cov phooj ywg sawv daws yog leej twg ho nyiam mus rau kev ua si thiab no yom, los ua li hais ho kam thaiv kuv ua haib no los ho pab chia sẻ thiab pab like yom, thiab pab đăng ký kênh yom, kom kuv ho muaj động lực ua mus ntxiv yom. Tab qhov no mas ib qho kuv qhia tiag tiag kuv tsis dag yom, tsis dag li os. Yog leej twg ua los yeej laib na yom. Txawm lawv hais tias lawv tsis ntseeg npaum xoo phaib no los lawv yuav lwm xoo no los koj yeej ua laib, lwm xoo no txhob mas cov phaib lawv yeej ib yam li hauv lawv ua mas lawv yeej tso tog loj thiab tog me, tog loj ces nws nyob nws ib tog, tog me nws nyob nws ib tog, ces haj yam zoo ua hais thiab. Ho no mas yog koj yuav kom ua tau no mas koj yuav tsum xaiv ua ntej yom, koj yuav tsum xaiv ua ntej rau qhov tias lawv twb muab ntaus ntaus ib lwm yom, lawv twb muab ntaus ib lwm ces hais tiag tiag ib co tog loj nrog tog me, tog loj me nrog tog loj ces nws hais tiag tiag koj tseem yuav laj laj xaiv na yom. Thiab los yog tias tej qho ces nws ho ntsws kaum ces tog me los, tog me loj no ces ho ua los tog ntsws ntsws lawm ces ho cia li thooj tog me ces koj kuj tsis paub pes zoo pes sai yom. Tab yog lawv tsis ntseeg xoo phaib no lawv yuav lwm xoo no yus haj yam ua laib zoo, kuv yeej hais tiag tiag na yom. Li ntawd na, sib ntsib dua cov phooj ywg yom.